Tērā tētahi kanohi Māori hou te kitea rā i roto i tētahi kiriata hou. Ko Maaka Pohatu tētahi o ngā kaiwhakaari o te kiriata Two Little Boys, he kiriata i whakaahuangia i roto o Waihopai, i Te Waipounamu. Girl rides a whale. Well this is far more amazing. He tangata hanga reka, kahore e whakamā. That was the most amazing thing that's ever happened to me in my life! I had actually 3 pairs of underpants on underneath the Y fronts. O Ripeka ki au. He hoa a Gav, arā, a Māka Pōhatu ki a Nige rāua ko Dino, ā, he mōhio ia ki te nanakia a tētahi. Shall I kill him in the van? See you mate! Ka whakatuwherahia te kiriata nei i Waihōpai inapō, hei whakanui i te takiwā me te iwi kāinga nā rātou tēnei mahi i taurima. Got to be get amongst the Catlins and you know and a whole bunch of wildlife and a really crazy, bizarre, very funny, dark script. Ko te wawata hoki a Maaka, kia puta anō he hua māna i tōna kiriata tuatahi. How are those eggs? Awesome bro, oh I love yolk. When I heard about the audition, initially like I, I actually told my agent I couldn't afford to fly up to Wellington to do it, and that it also clashed with a, a, a bunch of dates for some other work. Um, but they're like, oh, they really want to see you, so they'll, they'll fly you up. And um, yeah, it all ended up working out. Ka puta ngā kōrero mō te kino me te pai, otirā i te aroha a tētahi ki tētahi, ahakoa he aha. Mehemea e āwangawanga nui ana tō hoa, ā, e pāpouri ana, e, ka aha koe ka, ka, ka tū, um, ka tū mārōrō ki te taha o, o tō hoa. Ka puta te kiriata nei ki ngā whare pikitia o te motu a te wiki e tū mai nei. Irina Smith, Te Karere.